Alhamdulillah, nibak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe keumbali neusajikan peumandangan nyang sunggoh sangat luar biasa di ateueh badi'un ya Allah, di ateueh ciptaan Allah Taala nyang maha sempurna, dengan pemandangan warna yang berbeda, tetapi di dalamnya terlalu banyak yang peureulée geutanyoe kaji, nyang peureulée geutanyoe meungerti. Inilah di antara bukti nyang bahwa Allah Taala Maha Kuasa. Jadi, lé gurée geutanyoe uroe nyoe, Abi Ismail, bersama rombongan travel nanggroe neupakat jak geutanyoe jak kalon Gunong Tupo Meurabi. Nyoe nyang na pakèk-pakèk kalau kieng na usoe hanjeuet dang-dang na hanjeuet tapuwoe lé. Nah, jadi nyan diikat inan geupeugah. Meunan meugah, ma nyang kon hom dak ilée. Meugah-meugah, ya, nyoe nyang na buksoe bak badan. Ha, berarti teuka toe keunan teuh geubi thée, ya, nyan payah phon bandum, thang meunan. Ha, teuma nyang leubeh buet takalon nyan. Sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan bunoe, memang nyang geutanyoe jak nyoe bukanlah tempat yang disunatkan khusus untuk tanyoe ziarah, tetapi meunyoe takalon dalam Al-Quran ataupun takalon di dalam hadis-hadis Rasulullah, maka semua ciptaan Allah Taala itu hana yang sia-sia, semuanya punya hikmah, punya makna, punya kandungan tersendiri di ateueh ureuëng nyang beriman, karena geutanyoe wajéb taakui nyang ka neubri lé Allah, nyang ka neupeuna lé Allah hana nyang rugok, termasuk perjalanan geutanyoe uroe nyoe. Lé geutanyoe nyang bék tatanyong pakon meunoe pakon meudeh, hana geuyue tanyong nyang tanyong. Meunyoe tatanyong di ateueh hal-hal nyang hana that tagalak lé geutanyoe, nyan hana beda tanyoe ureuëng beriman deungon ureuëng nyang hana iman. Lagée nyang na dalam Al-Quran, antara laén, awak kafé tanyong watée Allah Taala neupeugét jamoe. Allah Taala neupeugét saboh makhluk nyang nan jih jamoe, lagée jamoe nyang na i gampông tanyoe, ataupun binatang nyang ubit, ma fa'ala ba'udatan wa ma fauqaha. Apa maknanya? Putra faedah Allah Taala gak peugah jamoe. Gura geudehi meunteue teuh ngieng tadi kab tanyoe geutai teuh. Mengganggu lah. Jadi awaknyan diprotes seolah-olah Allah Taala neupeuna makhluk nyang makhluk nyan hana berfaedah kepada manusia dan kepada hal-hal yang lain. Neupeutreun ayat nyan lé Allah Taala watée Nabi ka neupeugah bak umat watée nyan, nyang bahwa Allah Taala Maha Kuasa dan Allah Taala Maha bisa menciptakan apa saja mungkin bagi Allah. Di antara nyang neupeuna lé Allah, nyan keuh lagée jamoe, lat-lat dan lain sebagainya. Itanyong lé awaknyan keupeue teuma gak peuna jamoe. Tanyoe hana tateupeue rupa jih jamoe nyan makhluk nyang leumah dalam pandangan manusia, tetapi dia terlalu kaum, terlalu kuat dengan kehidupan antara sesama makhluk nyang na dalam dunia. Pat bukti jamoe leubeh kuat? Meunyoe teukeudi taneuk peugah leumeh hikmah lé geutanyoe. Pat bukti? Hai kiban hana bukti. Jamoe nyang kab geutanyoe nyan, nyan jamoe nyan cit nyang tukang kab gajah. Jawaban. Gajah bèk ilèe tapeugah. Sikén peusieng eungkôt, thang meungon parang tajam teutak gohlom teuntèe lut di gajah nyan. Badeuk, kreueh that kulét, tapi lé jamoe mampu Ikab ipiep darah nyang na bak binatang, nyang bak akai geutanyoe hana seumudah lagée nyang geutanyoe bayangkan. Akhirnya, di ateueh peunasaran manusia, Allah Taala neubri jawaban kepada makhluk nyang beurakal, li ulil absar, nyang na akai, nyang na até, walaupun jih han item teumike untuk kepentingan agama, untuk kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dudoe-dudoe nyan di nanggroe kafé, di nanggroe Amerika na dipeugét saboh lab, nyang bak lab nyan dipariksa segala sesuatu nyang ingin dipariksa. Teumasok nyang dipariksa lé awaknyan dalam laboratorium nyan nyamok. Nyan meunyoe neukalon bak Google na ada nyan. Ha, keunikan makhluk nyang nan jih jamok. Ha, tanyoe baroe jih hana tateupeue cit. Teutapi Allah Taala han geusôb bagi ureuëng nyang tem mita keubeunaran. Dirumpok lah. Rupanya jamok nyan hana rugoe, meunyoe bahasa tanyoe, hana sia-sia. Allah Taala neuciptakan jamok, rupanya bak tuboh jamok nyan teusimpan kudrah Allah, badi Allah nyang han teujangkau deungon akal siapa saja. Putra teuma nyang rumpok, bak babah jamok na satu cairan, nyang cairan nyan bisa melunakkan segala bentuk kulét nyang dalam kulét nyan na darah. Ha, rupanya, óh watée ipeuduek babah jamok, ha, ata nyan jeuet keu leumiek mandum. Ha, nyan hana meucéh jamok peulincong. Ha, jamok jameun ngon jamok geutanyoe, jamok lawét nyoe ngon jamok jameun saban. Jamok jameun, jamok nyan cit, bèk tapike tanyoe jamok jameun nyan ubé-bé jangguek kon. Ha, ubé-bé jamok uroe nyoe cit. Óh lheueh nyan iteumé lom, bak jak lheueh na bak babah jamok nyan seumacam bakteri nyang bisa melunakkan segala jenis kulit nyang na darah ataupun makhluk nyang berdarah, jih bisa ikab dan dipajoh. Rupa-rupanya jamok nyan nunggu jai that meutai. Ha, mai tanyoe manusia, meunyoe taneuk ngieng aneuk mata jamok kan hana tatupat. Intang teuh iduek. Ubé na jamok, ubé na aneuk mata, han deuh tangieng ngon mata biasa, payah kalon ngon mikroskop, ngon kaca pembesar. Maka diteumé kon puluhan, ha? Hampir ratusan titik nyang na bak mata jamok, artinya bola mata. Jamok rupa jih, jih deuh ikalon uroe ngon malam. Pakon? Karena na keukuatan nyang neupeuduek lé Allah. Tapike jamok nyan binatang leumoh, teutapi jih nyan mampu melihat di mana pun tempat dia berada. Kan hana tadeungoe tanyoe dalam sejarah ataupun hana meutuléh bak koran, malam baroe na jak rombongan jamok mupok sabe keudroe-droe. Pakon? Hana mungken mupok karena jih trang that meutai. Karena tangieng tanyoe jamok di teungoh ipot trok bak bintéh ka isebeng, padahai lam teupot. Hantom tadeungoe tanyoe manok bukon jamok ipok rinyun. Jamok ipok tameh, hana nyata nyan. Nyan inan geutanyoe geuyue ucapkan, "Subhanallah, la haula wala quwata illa billah." Hana mampu tanyoe untuk tajangkau ciptaan Allah. Hana meuyum bak geutanyoe, kon yum tanyoe nyang tanyoe boh nyang peureulée jih. Peue cit, akuilah Allah Maha Kuasa. Óh lheueh nyan jamok jih na jantong simpanan. Dah jantong simpanan han maté bagah-bagah that jih. Tacok bak jamok, tasamprot jamok, meupué-pué jai beudôh ipo lom. Ijih na jantong lhée boh. Ha, maté jantong A, udeb jantong B. Ha, maté jantong B, mantong na jantong C. Meunyoe teukeudi hana trok bak watée maté ban lhée, nyan jih hana maté lé. Meunan teukeudi Allah Subhanahu wa Taala. Meunan kheueh nyang tanyoe neuk jak uroe nyoe, nyoe Sika Raya, nan-nan gunong magnet. Gunong magnet nyan meunyo bahasa tanyoe gunong beusoe beurani. Keupeue geujak peuna nyan lé Allah Taala? Ada maknanya. Ada yang tersembunyi di dalamnya. Nyang meunyo tanyoe han trok pikeran teuh, geuyue akui mantong dengan tulus ikhlas nyang bahwa Allah Maha Kuasa. Putra na i miyueb nyan hana tateupeue lé teuh. Putra na i dalam nyan hana muphom teuh. Keupeue geupeugah gunong beusoe beurani lé Allah Taala? Peue miyueb nyan na beusoe, na nyoe, na jéh dum? Wallahu a'lam. Pakon geuyue kheun Allahu a'lam? Nyan sama dengan lé geutanyoe geuarahkan untuk mengakui hikmah daripada nyang neucipta lé Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana, karena tadeungoe nyoe tanyoe buleuen-buleuen Isra Mi'raj. Buleuen Rajab. Meunyoe pendapat nyang kuat, Nabi Isra dan Mi'raj bak buleuen Rajab. Man peue malam, teutap malam keulahiran. Sabab Allah Taala watée neupeugét sesuatu, biasanya Allah Taala neutetapkan sesuatu itu beriring-iringan bersamaan. Lagée Nabi Adam neucipta lé Allah Taala uroe Jumat, neupeutreun keunoe u bumoe uroe Jumat. Óh lheueh nyan meuninggai, wafeuet Nabi Adam uroe Jumat, neupeuék Nabi Adam u langét lé Allah Taala uroe Jumat. Óh lheueh nyan meunyoe Nabi geutanyoe meuseu, neupeulahé uroe Senin, neuhijrah uroe Senin, meuninggai wafeuet Nabi uroe Isnin, dan Isra Mi'raj Nabi juga pada malam Isnin. Nyan pendapat nyang kuat. Tapi meunyoe takalon, pendapat-pendapat nyang laén, tetapi nyang kuat jih lagée nyan. Ka. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Jadi, tanyoe nyoe tajak nyoe. Ho tajak tanyoe nyoe? Linuriyahu min ayatina. Taneuk jak kalon di ateueh keubeusaran Allah, tanda-tanda keukuasaan Allah. Andai kata meuseu hana neupeugét ata nyan, teutap Allah Taala kuasa, teuma ka neupeubukti lé Allah, hana mungken geutanyoe ureuëng nyang sehat pikeran, tajak lawan ata nyan hana. Nah, Nabi geutanyoe sendiri watée geutanyong-tanyong lé ureuëng jameun, peue meusti Nabi neubeurangkat dari Meukah, neulingkeue kota Madinah, neupiôh siat di Masjid Aqsa, lheueh nyan baru neumiet reuet neulangkah u arah langét sampai dengan Sidratul Muntaha, bahkan melewati yang bisa dilihat oleh manusia yang telah melihat dan juga para malaikat. Nabi lewat bak nyan neujak, untuk neujak langsung bermujahadah dengan Allah. Di antara hikmah Nabi neupeubeurangkat lé Allah Taala dari Mekah menuju Masjidil Aqsa, yang pertama, barakna haulah. Meunyoe meutuléh dalam kitab-kitab, Allah Taala neuneuk bi keubeurkatan, neuneuk peubeureukat lé Allah Taala teumpat nyang geulewat lé Nabi, teumasok nyang Nabi kalon nyoe keuh nanggroe nyang teungoh tanyoe siat nyoe na di nyoe, nanggroe Madinah, nanggroe nyang mulia nyoe. Watée Nabi neubeurangkat deungon Buraq, Jibril neupeuleumah cahaya di miyueb, cahaya nyang peungeuh. Geutanyong lé Rasulullah, watée neupeugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, lihat ke bawah." Neukalon lé Nabi peue teuma nyan, "Wahai Jibril, nyan di yueb geutanyoe Muhammad nyang teungoh tanyoe lewat di miyueb tanyoe nyoe, nyoe nan jih adalah kota Yasrib." Nyoe bak kota Yasrib nyoe, nyoe Madinah nyoe jameun, nan Madinah kan Madinah. Nan awai gampông nyoe, gampông nyang teungoh tanyoe jak-jak nyoe, nyoe gampông Yasrib, artinya daerah Yasrib. Neupeugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, hana treb lheueh peurjalanan nyoe, gata akan tahijrah, tajak peuseulamat agama Allah, tapeuseulamat umat manusia nyang na di ateueh rhueng dunia. di nanggroe Yasrib itu. Di sinan gata akan tahijrah, wahai Muhammad, dan di sinan gata akan berjuang mengembangkan agama Allah nyang na dalam perjuangan tanggung jawab gata nyan di nanggroe Yasrib nyan juga, wahai Muhammad, gata akan wafeuet bak watée nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Ha, sama dengan Nabi ka neutupat arah perjalanan sisa-sisa usia. Nabi ka neutupat pat nanggroe, pat teumpat geuhnyan akan geupeulikot donya nyan. Ha, nyan keumuliaan. Hana ureuëng geutujan pajan meuninggai droe. Hana ureuëng geutupat pat teumpat geuhnyan akan meuninggai. Sebagaimana dalam Al-Quran, bak surat Luqman, Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Tidak seorang pun manusia tahu aina arda tamutu ghada, di mana bumi dia akan